Och haut wéilte mer eise Besuch beim fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bour, weiderféieren, deem Magistrat, deen an engem interessante Buch seng 40 Joer laang Carrière a sengen Erfarungen aus enge sëllege Prozesser niddergeschriwwen huet. An och haut sëtzt de Jean Bour am Gespréich mam Marc Thoma a bréngt weider sou munch Tëppelen op den i. De Lobbyismus, Dat ass e Phänomen, dee sech am Laf vun de Joerzéngten, dee groussen, deen och net verbueden ass. E soll just, et ass natierlech en Terrain, wou och déi Organer, déi sech ëm Korruptiounsbekämpfung, déi kucken, well se soen, do kann et mol den Terrain, e favorablen Terrain si fir Korruptioun. Mee vum Moraleschen hier, Lobbyismus, Dir sidd, Dir sidd an enger Regierungspartei, Dir sidd Deputéierten an da sidd Dir gläichzäiteg Lobbyist. Oh, do si mer awer no, do si mer awer no dobäi. Also de Problem mam Lobbyismus, also Här Thoma, mir kënnten elo nach, mer soen, sollen eis fir de Mëtteg en Apéritif reservéieren, mer kéimen um 3 Auer. Also de Lobbyismus ass net verbueden, et gëtt just nëmme gesot, e soll geregelt ginn. Dat ass alles, dat si jo elo am Gaang, elo geschwënn dee Kapitel ze schreiwen a meng, dat ass alles schéin a gutt, de Regëschter ass alles schéin a gutt, mee wat maache mer mam Lobbyist, deen dobanne sëtzt schonn, dee sech net, da soe mer, wann en an d'Chamber geet, da muss en, da muss en sech an e Regëschter androen, ma wann de Lobbyist en Deputéierten ass, Genau. Da spillt dee ganzen Transparenzsystem, dee spillt net. Zweetens, wann, dat ass jo dee Lobbyismus, dee schonn am System sëtzt, wéi mat deenen Thinktanken, déi, jiddweree kann natierlech denken a schaffen a seng Déngen entwerfen, mee wann een déi dann awer mat dohinner bréngt, wou decidéiert gëtt, Da gëtt et, da gëtt et méi, ech wëll net soe geféierlech, mee da spillen déi Maassnamen, wou gesot gëtt, de Lobbyismus muss transparent sinn, déi spille jo dann net. Ech fueren op d'Balearen, Dir kommt no, mir brauchen eis a kee Regëschter anzedroen a mer, a mer ginn eis eens, datt de Lobbyismus, gëtt jo gesot, jo, Eis Deputéierten ëmmer, mir mussen, mir musse jo, mir musse jo awer kënne mat eise Bierger am Kontakt bleiwen. Jo, huet jo gesinn, Covid, ass d'Horesca, ass dat e Lobbyist, déi mat den, wéi, wéi nennen déi, déi, déi Sportsinstituter, déi si bemol zesummegedongen hunn, Dir gesitt elo d'UEFA, déi seet, déi seet den Englänner, mir kommen zu 40.000 hei eran, wou déi, déi aner sagen, jo mee déi Variant Delta, jo selbstverständlech ass dat Lobbyismus, do, do brauch ech kee Regëschter, well jiddweree weess, also ech mengen, et ass jo fir datt gewosst gëtt, wien bei wie geet, ob dat elo d'Brems ass fir Datt do déi eng oder déi aner sech duerchsetzen, do gleewen ech net, do gleewen ech net esou drun. Och e Regëschter ass schéin a gutt, mä da gëtt eben de Lobbyismus anescht gemaach. Mee fir nach eng Kéier op d'Korruptioun ze kommen, Hu mer net awer an de leschte Joren eng aner Qualitéit, ech mengen och Quantitéit u Suen, Mass, Lëtzebuerg, Stéchwuert Immobilien, dat ass jo enorm, oder? Wéi gesot, ech, sécher, fréier, fréier ass et ëm, fréier, wéi gesot, wann de Gendaarm, dee vläicht dann fir, och haut nach ass et a Länner, wann do een duerch Korruptioun 5 Dollar verdingt de Mount, dann huet e vill kritt, dann huet e vill zur Pai gewinnt. An dee seet sech, wa meng Iewescht sech kënne schären, dann déi europäesch Subventiounen an der, ass dat an der Slowakei oder deem, wéi en do heescht, dee mat der Brost do, deen huet jo déi, deen huet all Firmen, déi subventionéiert gi vun der, jo. A wann Der da sot, och well d'Politik seet, déi mussen da ganz gutt oppassen, well soss op eemol, dann ass deen net méi europäesch oder, also dat gëtt herno, dat, also dat sinn och Affären, wou Der, wou Der herno, Dir, Dir gesitt jo och, jo, d'Cheffin vum europäesche Parquet, wat déi doheem gemobbt ginn ass, well déi, also Dir braucht do nëmme richteg ze trëppelen op déi richteg Plaz, dann da schléit et zréck. Also de Kampf géint d'Korruptioun, ech soen Iech jo, ech. Giff gär wëssen, wat zu Lëtzebuerg leeft, mä ech ginn et net gewuer. Do sinn emol esou Bemierkungen, oh wann der wéisst. Jo, mä ech giff gär wëssen, mee. Mee aus Ärer 40 Joer laanger Erfahrung awer, wéi giff Der dat awer aschätzen, elo mol prozentual villäicht? Keng Ahnung. Keng, keng, also, also wann ech, wéi soll ech soen, eng, wann Der gifft soen, gëtt et de Crime parfait, da giff ech op eng Manéier kënne soen, dat weess ech, dat weess ech net, well wann e parfait ass, ginn ech et net gewuer. Dat ass mat der Korruptioun d'selwecht. Also fir do ze soen, esou vill, ech kann Iech nëmme soen, datt ech esou e bëssi en, loosse mer soen, e liichten Bäigeschmaach bei deer ganzer Saach hunn. Ech si frou, wa Lëtzebuerg gutt do steet par rapport zu aneren, déi ëmmer iwwer eis hierfalen an esou weider. Mee ech giff awer net wëssen, ob, wann een hei elo e Scanner hätt, ob een do net déi eng oder déi aner Affär giff esou u Land zéien. Ech, ech, keng, ech kënn et net soen. À propos Wäschmaschinn, wäiss wäschen, Hat Dir ni domadder ze dinn? Nee, mir hate jo, mir haten, mir haten ni domat ze dinn, well de Blanchiment eng Affär war, déi dem Parquet Lëtzebuerg reservéiert war. Elo net méi, well mer jo elo esou wäit sinn, datt een, dat war ni eppes, wat d'Lëtzebuerger Justiz, wat ni gemaach ginn ass, wann Dir zum Beispill, Dir hutt Droge verkaaft oder Dir hutt geklaut, Mä da sidd Der wéinst Drogen, Drogegesetz oder wéinst, wéinst Déifstahl vru Geriicht gestanen. Elo gitt Der och ëmmer geholl wéinst Détention, Blanchiment. Dat heescht, Dir sidd de Blanchisseur vun Ärem eegenen wéi soll ech soen, Produkt, wat Der Iech esou beschaaft hutt. Do kënnt Der natierlech herno op internationalem Gebitt soen, mir haten elo 500 Affäre vu Blanchiment, da soen déi, fréier hat Der der, hat Der vläicht eng all Schaltjoer, elo hutt Der der, elo hutt Der der 100, wat hutt Der gemaach? Da seet den aneren, jo ma well jiddwereen, dee klaut oder dee mat Drogen deelt, dat ass jo elo, all Infraktiounen ass sujet à blanchiment, soss waren et jo ëmmer nëmmen e puer, déi am Gesetz duerch Konventiounen eis operluet gi sinn, wou mer déi do strofbar gemaach hunn virdrun. An elo ass praktesch all Infraktioun kann Objet de blanchiment sinn an esouguer deen, deen, dee selwer déi Infraktioun begaangen huet, wou den Avantage dann eben de Bien hierkomm ass, deen ass de Blanchisseur vun deenen Vun deene, vun deene Suen, da kritt Der natierlech herno eng, dat si kleng Affären, e klengen Déif, deen Détention blanchiment, och deemools an der Affär Delt hu mer jo do, do war de Blanchiment, Recel blanchiment vun den Informatiounen. Also Dir, Dir hutt haut do eng ganz aner Approche an duerfir, do ass och gesot ginn, Majo, da mécht jiddwer Parquet, Dir kënnt, hätte mir all déi Affären, hätte mir den Déifstall missten an d'Stad ginn, well do Blanchiment dra gewierkt wär. Dat war jo dann och dat. Also déi déck Affären hate mir der wéineg, mee mir konnten ëmmer international, wa mer ugeprangert gi soen, kuckt, da kuckt emol, da kuckt emol an den Nopeschlänner. Ob déi prozentual der méi hunn oder ob déi der vläicht esouguer manner hunn. Dir krut ëmmer reprochéiert, Dir wëllt wéinst Ärer Bankeplaz wëllt Dir keen, keng Affär maachen. Wat mir haten, dat ware jo meeschtens Affären, dass bei eis wäiss gewäsch ginn, wat aus dem Ausland komm ass. Dat heescht d'Stack-Affär, déi ee jo ëmmer muss beweisen. Déi geschitt am Ausland. An stellt Iech da vir, mir hätten hei de Blanchiment poursuivéiert a mer hätten d'Strofdot aus dem Ausland misste bei eis noweisen. Huelt déi Elf, déi Elfsgeschicht, ma déi Korruptiounen, huelt de Schwäizer Ambassadeur, säin Drogenhandel, ma deen ass an der Schwäiz geschitt. Wéi hätte mir dee vu Lëtzebuerg aus solle beweisen, amplaz datt hei gesot ginn ass, Hei, mir hunn hei eng Déclaration de soupçon iwwert do déi Deklaratioun, déi musse gemaach ginn. Mir hunn hei eng Déclaration de soupçon, dat betrefft Ären Ambassadeur zu Lëtzebuerg wéinst Drogenhandel an der Schwäiz. Maacht Dir Är Affär, maacht Dir un eis Commission rogatoiren. Mir ginn Iech déi Rechtshëllef an da maacht Dir Affär. Dat ass vill méi einfach, wéi wa mir hei eise Blanchiment maachen an da musse beweisen, datt en dat an der Schwäiz gemaach huet. Dann ass gesot gi vun der OECD, Dir wëllt Är wäiss West behalen, Dir wëllt dat Wuert Blanchiment dann, jo, jo, wéi gesot, Blanchiment ass haut wéi e klengen Déif, dee mécht Blanchiment, et ass net méi, et ass erofgestuuft ginn. Ouni Zweifel, mam Jean Bour léiert een all Kéier eppes bäi an deem dacks fir Laien onverständlechen Dschungel aus der Juristewelt.